Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Haberler canlı yayında, studiyada Elvina Halilova ve bugünki yayınımızda böyle haberler aqqında tarif etecekmiz. Ervin qayda? Qırsızlanğan Ervin İbragimovnıñ destegine qırq altıncı aktsiya keçti. Ekinci Hizb ut-Tahrir davası boyunca mahkeme oturışuvı keçti. Karantin vaqtında muzıka ve qırımtatar akkordeoncısınıñ icadı. Mayısnıñ 27-sinde saba işğal etilgen Qırımda altı yañı Covid 19 hastası qayd etildi. Soñki kün içinde 578 test yapıldı. Umumen pandemiya başından yarımadada 355 kişi koronavirusqa yaqalandı. Bu aqta brifing vaqtında işğalci memurlar haber etti. Шесть положительных у нас результатов. Это в городе Симферополе три очага, три случая, город Алушта один, Феодосия один случай и город Евпатория тоже один случай. За истекшие сутки было помещено в обсерватор 30 человек, которые прибыли, 21 человек это пересекли государственную границу на севере Крыма в автомобильных пунктах пропуска, один человек в аэропорту, 5 человек железнодорожным вокзалом прибыли железнодорожным транспортом и 3 человека это Крымский мост. Все находятся под медицинским наблюдением в условиях изолятора, обсерватора, извините. Всего в обсерваторы за последние сутки со всех учреждений и с пунктов пропуска поступило 89 человек, выписано 70. Также на лечении в стационарах находится 179 пациентов с небольничной пневмонией, 5 из них в тяжелом состоянии. Ukrainada eki künden berli tedaviylengenlerniñ sayısı yañı hastalanğanlar sayısından ziyadedir. Tünevin Ukrainada 321 insan yañı koronavirus hastası qayd etildi. Tedaviylengenlerniñ sayısı ise 400-den aştı. 14 hasta elâk oldı, 420 kişi tedaviylendi. Bu aqta Ukraina sağlıq saqlav naziri Maksım Stepanov bildirdi. Mayısnıñ 27-sinde saba berilgen malümatqa köre, Ukraina qıtasında 21 905 koronavirus hastası qayd etildi. 7995 kişi tedaviylendi, 658-i elâk oldı. Bundan ğayrı nazirniñ sözlerine köre, iyünniñ 15-inden başlap halqara ava yollarınıñ uçuşları yañartıla bile. Якщо у вас є бажання виїхати в Беларусь або в країну ЄС на автомобільним транспортом, то ви можете це робити. На сьогоднішній день не існує жодних обмежень. Якщо ми говоримо про авіасполучення, то згідно того плану виходу з карантину, пом'якшення карантину, який був затверджений урядом, воно відновлюється починаючи з 15 червня. Але я хочу ще раз нагадати, що коли людина повертається в Україну, то сьогодні, згідно встановлених норм, він повинен піти на самоізоляцію, встановивши в себе додаток «Дій вдома» і пробути в самоізоляції протягом 14 днів. Hizb ut-Tahrir davasınıñ ekinci Bağçasaray gruppası boyunca keçken şaat Arsen Ganiyev mahkeme vaqtında tutsaqlarnıñ iç birisini tanımağanını bildirdi. Bundan ğayrı o evel taqiqatçılar onı resmiy sorğuğa çekmegenlerini, sadece onen laf etkenlerini aytıp berdi. Mahkeme oturışı Rostov-na-Donu şeerinde keçti. Ganiyev ise oturışuvğa işğal etilgen Qırımdan video bağ vastasınen qoşuldı. Mahkeme oturışuvınıñ tafsilâtları aqqında advokat Lilâ Gemeci tarif etti. Ганиев Арсен прибыл в судебное заседание, сообщил, что он никого из подсудимых не знает, что фамилии, которые назвал прокурор, ему ни о чем не говорят, что он с ними никогда не встречался и ничего о них сказать не может. На все вопросы прокурора он отвечал, что в связи с тем, что не знаком с подсудимыми, соответственно, никаких разъяснений дать не может. Ганиев категорически отрицал, что его допрашивали как свидетеля. На вопрос защитника Азаматова о том, говорил ли вам следователь, что он вас допрашивает как свидетеля по уголовному делу в отношении подсудимых, он ответил отрицательно. İşğalciler Hizb ut-Tahrir davasınıñ ekinci Bağçasaray gruppasına kirgen Marlen Asanov, Timur İbragimov, Ernes Ametov, Server Mustafayev, Edem Smailov, Memet Bilâlov, Seyran Saliyev ve Server Zekeryayevni Rusiye ve Qırımda yasaq etilgen ve terrorcı sayılğan Hizb ut-Tahrir davası diniy teşkilâtınıñ azaları olğanınen qabaatlay. Ervin qayda? Krımsos cemaat teşkilâtı qırsızlanğan Ervin İbragimovnıñ destegine 46-ncı aktsiya keçirdi. Karantin sebebinden aktsiya endi üçünci kere onlayn şekilde keçirildi. Cemaat erbapları ve Ervinniñ tanışları video muracaatlar yazıp, Ervinniñ ana-babasına ve aqrabalarına destek bildirdiler. Прокидаючись щоранку, а іноді навіть не сплячи, вони чекають на свого сина, брата або чоловіка. Уже 4 года прошло, как у нас забрали замечательного парня, принципиального и мужественного мужчину, доброго и сильного человека. Це мій одноліток, з яким ми разом мали би боротися за повернення Криму, за права кримських татар. Это чувство боли невозможно передать, когда живешь в неведоме. В ожидании каждого мгновения, каждого дня и месяца это целая вечность. Ervin İbragimov Bağçasaray sakini Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icra komiteti azası Bağçasaray şeer şurasınıñ sabıq deputatı yerli meclis azası öz evi yanında belli olmağan şahıslar tarafından qırsızlandı. Qırım boyunca Ukrainanıñ devlet planı yarımadanıñ azat etilgeninden soñ şekillendirilecek. Bu aqta Ukraina baş naziri Denis Şmıgal mayısnıñ 27-sinde kerçekleştirilgen ükümet oturışuvı vaqtında haber etti. Şimdilik soñki üç vilâyetlerniñ planları tasdıqlanayatır. İşğal etilgen topraqlar ise bu cedvelge kirsetilmedi. Bu faaliyetler detsentralizatsiya islâatları çerçivesinde keçkenini de qayd etmeli. Щодо Криму, то це питання розглядається. Ми проводимо консультації, в тому числі на всіх рівнях, і цей план буде сформований негайно після звільнення Криму і завершення цієї окупації. Qırımnıñ devlet planı üzerinde çalışmalarnı yarımadanıñ işğalden azat etilgeninden soñ degil de, şimdiden başlamaq kerek. Böyle etip Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi Refat Çubarov Ukraina baş naziriniñ Qırım boyunca sözlerini tefsir etti. Перше, ми наполягаємо на тому, що остаточне рішення про децентралізацію Криму має бути схвалено з двома попередніми рішеннями. Перше, це внесення змін і доповнень до Конституції України в частині розділу 10, який називається Автономна Республіка Крим, тобто про переформатування нині існуючої автономії в автономію за національно-територіальною ознакою на основі права кримськотатарського народу як корінного народу в Україні на самовизначення в складі української держави. Це перше, перша умова. І друге, те, що ви сказали, це повернення всіх історичних топонімів, які були змінені після депортації кримськотатарського народу. Soñki sefer o Qırımda yarımadanıñ işğal etilmesinden evel olğan edi. Endi ise anda asla barmay. Qırımtatar akkordeoncısı Server Abkerimov Ana avası nağmesini yazdı. Tafsilâtlıca meslekdeşlerim aytıp berecek. Я впервые ступил на крымскую землю, я это как сейчас помню, железнодорожный вокзал в Симферополе. В этот же день у меня родилась вот такая мелодия, которую я назвал «Она Авасы». Мамина мелодия, но я бы по смыслу ее назвал больше как родной мотив. Я всегда говорил, что я ненавижу музыку, я не хотел заниматься совершенно. Дабы не попасть под тлетворное влияние улицы, родители решили, чтобы я занялся музыкой. И совсем кстати, к этому моменту папе подарили аккордеон. Я впоследствии говорил, папа, какое счастье, что тебе подарили не контрабас. В семье моей не было музыкантов, хотя могу сказать, что папа был от природы очень ну, музыкально одаренный человек, поскольку он мог совершенно свободно на любом инструменте по слуху подобрать ту или иную свою какую-то любимую мелодию. Когда мне было 15 лет, я поступил в музыкальное училище имени Гнесиных. После окончания там закрутилось, завертелось, распался Советский Союз. Вот, собственно, так я и остался в Москве. Крым всегда был в моей душе и сердце, но вот, к сожалению, в последние несколько лет я не могу туда поехать. Мне предлагалось туда поехать, выступать. Я категорически отказался. Ну, потому что я считаю, что это для себя этически ненормально. Конечно, я очень скучаю. Конечно, в моей, так или иначе, как и любой другой крымский татарин, я, конечно, мечтаю когда-нибудь уже окончательно ступить на эту землю. Bunen men sağlıqlaşam, Facebook saifemizge qoşulıñız ve biz ile oluñız. Körüşkence.